Ayan na datay. Hindi mo Ay, Ay, naapo halimaw. grabe ka mat. Kumare, Halimaw, kumare. kamat. Dahito nga pintas, kumare, halimaw. Dahito nga kinapintas ko, kumare, halimaw sa ganda ko ng kumare. Dahil taman ti bagbagak kanya, munkat kumare. Kumare, Nakatuno ka man ti atangan. Kumare, pa'y na anak mamot. Apay, Amin naman win numadi, kaya mo man win numadi talaga nga, I am beautiful, kumare. Nakita ng itsura mo, kumare mo, kasla ka maagtawan ni 60 mo. Nilang natungtula din. Hot and beautiful, kumare. Ampay kumare, papanama. Mo nga kaslabutan din nga nabadwan. Pakawan eh. Apay, papanam kumare. Mapanag di eskwilaan, kumare. Tama pagkubantayan ni Junjun, kumare. Agpada tangarod ako kumare. Ay, Agpakasdaya. mapagkamalag di eskwilaan, kumare. Wen kumare, tapang kumulabantayan ni JR ko kumare. Sabaitan Ikaw kumare. na mabalin ako kumare. Ala, amom kumare. Mm. Ay na, nagngingina nga talaga ti magagatangon, kumare. Naku namon kumare, agpaisot ako Nag-rush na. kami, kumare, nga napan nag-shopping kalman. Ay, kasday kumare. Napang kami naggatang DJ Moa, kumare. Oo. Itigam gamit ni Junjun. Oh. Ala, mong Jay Ubing sika. Mm. Pasosyal mo ton, siga. Ay, kasday kumare, Oo, apay mo. Nagpagatang iti, anya Jay, tumbler, kumare. Dahil paginuman. Mm. Ay, naku. Kastoy lang kadakkel, nakangingina, kumare. Agasam, 5,000. Kadakkel ka paginuman, kumare. Ay, kasday kumare. Ay na. Karkarigatak ako, kumare. Gimatang kami, kumare. Ah. Sa pula mo, datay ubing. Agpada dagarod. Di barok kumare nga ni JR ko. Nagpagatang mat. Aman kumare, iso nga napang kami di Singapore. Singapore? Bun kumare, napang kami gimatang iti tumbler na. Among kumare, di ginatang ko. Nagdakkel, kasing dakkel na kumare. Dapat ti dalig na di kumare. Automatic. Kusa nang agpatog kumare, na makan-enom di anak ko kumare. Among naman ti High-tech agarod ako, mare. Aman kumare, among naman ti presyo na. Kaya mano presyo na? Ay nako, 10,000 kumare, dollar ajay kumare, nagka po Singapore. So ngayon na po, ingkar-karigatak nga talaga kumare ta. Amom, kumare. Kayat namot. Kaya anak ko, Oh, nagpagatang tibag. oh. Sosyal! Ay sosyal? Wan! Datay dadalig na, kumare. Ay kasday. 20,000, kumare. Ay, nagsusosyal ka talaga tubing itatan. So nga rod kumare. Kasla ni JR ko ako Ay, kasi kumare. Aman kumare. At dami lang dalig tibag na? Kung kumari ko na nga rod nga ure adi bakpak lang naman nakayat ka no. Iso nga ingatanga kun ati dadi trolley kumare nga upat ti dalig na ken di remote kumare. Iso nga sur-surin ti remote Kuy-kuyog na nga kung diskilaan ang mamari. Murehan na guyguyodanan, kumare. Aanin kumare, sarsarili aday, da remote na. High-tech agarod, kumare. Aman kumare, from Singapore ko naman. Kaamom numano kumare. Ay na apo, dati nga anak ko nga talaga. Tigba 20,000 kumare, dollar. $20,000, kumare. Uwin kumare. So ngayon na, makapaperde ti beauty, ti ubing tata. Nagado nga kaya Among kumare. Ni Junjun. Nagpagatang ti sapatos. Oh, Ti kaya na datay, ada spike na, kumare. Kasday, kumare. Wan, dati Jordan, kumare. Oh. Agasem, kumare. Ginatang mi. Tagti 30,000, kumare. May sapares lang ti sapatos, kumare. Ay, kasday, kumare. Gawan. Ay na, talaga nga nagpadadakin ni JR ko kumare. Ampay yan, nagpagatang mo ti sapatos. Ay, tuwon ati kaya nakabranyo kumare. Iso nga ingatangak meten ati Jordan kumare nga adati dalig na kun adapay ti remote na. Iso nga high tech kumare. From Singapore ko naman kumare. So ngay na sakit ti ulo nga talaga ti kaya ti ubing tata. So nga amo naman no ti presyo na mare. Manungay, kumare. Ay, $50,000 kumare. $50,000? Ewan kumare, urel nagpuraw nga rod ti amot ko. Kagumaak, ngay gatangan ta, isumot nga rod ti kayat na. Ay, kumare. Amo. Ops!
Ops, kumare. Adapay bagam. Adapay pagam. Ay nakapalpalanggwad ka nga talaga. Ay, nagngingi na ti gamit di anak mo. Bakit ka ti utang mo, Rod? Kumare mo ta. Kumare. Ha, nakagpalpalangguad. Kapamadi nga galadday, jay. Kumare. Nya, kapay. Agsao kapay tapisang. Ang kaniwat mo. Apo, di ka lagarod makabaybayad ti utang mo. Palanggwad ka pa ilaan. Tandaanam, 200,000 di utang mo kanya. Di ka pa nakabaybayad. Taka man lang yun.